i voljeni. Udahnite vazduh i prihvatite sve emocije koje su duboko u vama uzburkane. Sada ih prihvatite. Sada i u ovom trenutku. Sada dozvolite da se vaš razbistri. Dozvolite da se vaše telo opusti. Opustite se. Prihvatite emocije i prigrlite mir u svojoj duši. Jer znate da ste vi važni. Znate da ste bitni. Da su vaše emocije važne. Da ste voljeni. I da ste na sigurnom ovdje. Ovdje ste na sigurnom. Jedan, dva, tri,
Vaše emocije nisu vaša slabost. Vaše emocije nisu vaša mana. Prihvatite ih kao deo sebe. Dozvolite sebi da sa svakim udahom osjetite olakšanje u grudima. Dozvolite sebi da se osjetite da ste na sigurnom ovdje zajedno sa mnom u ovom trenutku. Ovdje ste bezbedni. Dozvolite sebi da se opustite. Dišemo duboko. Lagano. Sigurni u sebe i svoje emocije. Ovdje ste sigurni. Ovdje nemamo ni brige, ni nevolje. Ovdje ste bezbedni. Dozvolite sebi da bezbrižno utonete u snove. Dozvolite sebi da se opustite i bezbrižno spavate celu noć. Da se ujutro probudite odmorni i naspani.